Membru governu no eis-titulár sira presta omenajen ba saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha rezidénsia Farol. Hafoin kadáver saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo to'o Timor-Leste iha loron Tersa tuku 6 dadeer no simu husi entidade oioin iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro. No daudaun ne'e kadáver saudozu iha ona nia rezidénsia Farol, nune'e membru governu no eis-titulár sira no entidade hotu bele bá presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Primeiru-Ministru interinu Mariano Assanami Sabino husu ba entidade hotu atu bele bá presta omenajen ikus ba saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, tanba tuir ajenda husi governu, iha sábadu loron 27, saudozu Lú-Olo sei haloot iha Jardim dos Heróis Metinaro. I tanba ne'e maka instituisaun hotu-hotu sei fó omenajen, inklui husi governu. O governu ohin ha'u mai hanesan husi gabinete Primeiru-Ministru, gabinete Vise-Primeiru-Ministru, maibé ministériu seluk-seluk sei mai, ida-idak sei mai, ministériu ida-idak sei mai, sei iha lista. Instituisaun sira hotu-hotu ne'ebé maka sei mai mós, organizasaun juvenil sira, juvenil rezisténsia sira mós sei iha fatin iha ne'e, eskuteiru nasionál, ne'ebé instituisaun hotu-hotu ita sei fó omenajen hotu to'o iha dia 27. I sé maka kaer komisaun organizadora iha ne'e husi Ministériu Antigu Kombatente i Libertasaun Nasionál, ne'ebé maka sei halo, organiza iha ne'e. Tanba ne'e maka ba komunidade, ba joven sira bele mós mai kalan, mai halibur to'o iha dia 27. Dia 27 ita ajendadu ona, dia 27 ita sei hodi haloot ita-nia asuwa'in iha Jardim de Heróis. Tanba ne'e maka nu'udar Primeiru-Ministru interinu husu ba populasaun hotu, balu karik la to'o iha ne'e, bele orasaun iha uma, bele hola parte iha sentidu kondolénsia ne'ebé maka ita fó ba família, i ba ninia kompatriota sira, ba nia kamarada sira, i ne'ebé ke sira hotu ne'ebé ke sai laran. Entaun, husu para ita la'o duni lutu nasionál ne'ebé maka durante loron hitu. Fó hanoin fali katak saudozu antigu Prezidente Repúblika no antigu Prezidente Parlamentu Nasionál Francisco Guterres Lú-Olo hakotu iis domingu kalan iha ospitál ida iha Kuala Lumpur, Malázia, hafoin hala'o tratamentu intensivu kuaze fulan ida iha Malázia. Saudozu hakotu iis ho idade 71 no husik hela kaben ho nia oan na'in-haat, mane tolu no feto ida. Lamberto da Silva, GMN.